Sasukwana, 27. Mfazi, nango, nyana wa. Nyana, nango, unyo. Ukuba sithi asinasono siyazikhohlisa uthi yona inyaniso ingabikho ndiyakusuka ngekubawo ndithi kuye yini ebusweni bakho nasebusweni angisafanele ukubizwa ngokuba ndinyana ngenze ndibe ngomnye kubaqeshwa mandibulise uPresident womuntu ndibulise kunobhala abefundisi abakhoyo abashumayeli bokuxoxa ilizwi likaThixo omama bomthandazo amatyuba onke nendwendwe bethu nani ezikhoyo phakathi kwethu ndiyanibulisa kusasanje ngegama elihle elomfeli nomvukeli wam onguYesu kaKristu molweni soda mfazi nango unyana wakho nyana nango ngeli xesha uYesu Kristu ujonge ezantsi kwangqolezo uthi xa jonga khona athi ntla nonina onguMariya athi ntla nenkosikazi kaKleopa athawubajonga ngoko nangoko asikwe imfesane ngelo xesha uMariya umamele nomvumbo ongene emntaneni wakhe ngoba uthawujonga usana lwakhe afike lungenatyala kodwa luyinyidilili ligazi wasikwa imfesane wacinga uYesu into yoba ndisuka phi na nalo mama wacinga mhla wayelahlekile eshiyiwe wathi unina masambe siyomkhangela ngoba umntana ulahlekile mfazi nankunyana nyana nankunyoko lilizwi lentuthuzelo uYesu Kristu uzama ukuthuthuzela unina uyambona into yoba akumnandanga ukhe wathi uPresi wathi xa ubona umntana wakho ebethwa umbukele ngeli xesha lamaphara ubukele umntana wakho ebethwa ungumzali abanye abazali bade basikwe imfesane bafuna ungena endimbaneni bayonqandela umntana wakhe kodwa uMariya kubuya yazi into yoba yonke lento licebo likaThixo wahlala wazola nangona esiva kabuhlungu sasanje mfazi nankunyana nyana nankunyoko uthi uYesu Kristu xa jonga laa mfundi ebethanda ebemthanda kakhulu abona into yoba into ebhetere noyenza kukuba ndimnikezele kumama ukuze ibe nguye ozawuthatha indawo yam ekhaya wenza le nto kuthiwa yi-responsibility yekhaya umama umntana uyayazi into ekufuneka yenzile kokwabo yiyo loo nto athi uYesu
uYesu Kristu mfazi nankunyana nyana nankunyo ngelixesha akumnandanga kubo bobabini uYesu kunye noMaria akumnandanga tu kodwa uthi uYesu xa efuna into yoba unina evekama athi mfazi nankunyo athi nyana nankunyoka yonke lento ithwalisa uxanduva kulo mfundi uzawunikezelwa kuYesu kuMaria umthwalisa uxanduva lwento ba azajongane nomama wakhe kwaye nomama wakhe azabe nexanduva lozazi into ba unayo unyana nangona uYesu Kristu angekhoyo phakathi kwabo ngaleli kulutsha lweli xesha esingalaliyo singabazali ngenxa yayo ndifuna ukhumbuza into yoba uYesu Kristu walunika uxanduva lokuba lujongane nabazali bakhe uYesu Kristu wanika umzali uxanduva lokuba ajongane nonyana wakhe there are abazali ngamanye amaxesha angakhathali se umntana wakhe engamboni yiyo loo nto uYesu Kristu wathwalisa uxanduva kuMaria into yokuba makathi xa ngamboni uJohane amanembuzo uba uphile wathwalisa uxanduva kuJohane into yokuba umama wakhe xa ngayithi makaqiniseke ubuyatya lutsha lweli xesha uYesu wasinika uxanduva lokuba sijonge abazali bethu siye kujonga amalungelo siwayeke amalungelo ngoba ilungelo lihamba noxanduva alihambi lodwa ilungelo press lihamba noxanduva xa ithi iBhayibhile xa ithetha ithi bekuyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulo elizweni oluphiweyo nguYehova uThixo wakho mfazi nankunyana nyana nankunyoka bazali masingabahlukumezi abantwana because there are times uziva into yoba ndizambetha ngomsindo kunjani nje kumbethe kangangoko umhlithekise nasedongeni uYesu siphuxhane lobantu abantwana bethu sibaphathe kakuhle sithethe nabo kakuhle sibafundise nabo ukuthetha nathi kakuhle ngoba kaloku eyona nto ibalulekileyo apha unxibelelwano phakathi komzali nomntana olunxibelelwano lulo oluza kwakha ubuKristu obugqibeleleyo emzalini nasemntaneni mfazi nankunyana uYesu usebenzisa igama elithi mfazi xa ethetha nomama wakhe ngoba into eyibangela loyo amaJuda ayengamxabisanga lo kunjani njoku ayengamkhathalelanga uhlobo awayengamkhathalelanga ngalo nomtshato ubukwazi uqhawulwa nobumuntu ongumama kakho so now uYesu zama into yokuba kuphele ezongcinezelo zinjalo phakathi kwabantu abangomama nabantu abangodala mfazi nankunyana eligama lithi mfazi lithatha oyena mntu wakhe wahlonipheka
uhloniphekile umuntu obizwa njengomfazi. Nangona abanye abantu abangeyiqondi lo. Abanye abantu bacinga xa uthi mfazi kundibiza kakubi. Kanti lelona hlobo ndihlonipheke ngalo xa undibiza mfazi. Mfazi nankunyana. Nyana nankunyoko. Masithwale noxanduva. Mabetshana siyeka amalungelo. Uphuma kwethu apha masiphume siphethe uxanduva lokuba nonelela abantwana bethu. Uphuma kwethu apha lutsha masiphumeni sithwele uxanduva lokuba jonga abazali bethu. Kunjanje umane uzomkroba nasebusuku umkhangela into obulele kakuhlena. Nawe mzali xa ungambona umntana hlupheka masingenzi uandikhathali. Sinikwe uxanduva nguYesu Kristu. Inkosi mayisikelele ukufunda kwethu.